Chule haosa cheng ahin, khangthah, gamsunga politician inei ho, lunggel themna jal in, ipu, EM pu, Pu Samuel, amahon jong road akingaichat thu chu giltah in eina lhutpeh uvin. Ajonan ken jong kaga sei in ahile aman jong gihsa louhel in jangkhai chan gari JCB eipeh in road chu nangtah in gari hi nasasa in lang, nadei natah in ana lai in eitin. Hitabang papha. Molkon kho chu political dol a, political level a sei dinga chu nahi hi kihin eiti jongle, athemmona ding umlou ahi. Ahivangin ngailutna neitah in, akingaicha, akhosung keu ngaichat hilouvin, gamkai in jong ngaichat khoh ten chu jong khopi a dinga hi. Hiche aman bailamcha, imacha hahsatna le, tenga la boina ding seilou hela, kaga sei ni a chun, tun ngah paipai lang nilhah lang teng gari kipuin lang lai pan ngal tauvin eitin hichan geiya lunggel themna neitah a lungset ngailutna eichan uva. Tuna ama jal a khopi a hung kalsong mipite jong gari a hung kitol lut thei a um jal uvin ama jal a Pathen kathangvah in ama jong damsot hen lang Pathen in ahin kumkhon ching ding hen ti chu kataopeh in ahi. Tenga le Molkon a road phatecha eilailut peh uva, tuna hi khopi limtah iga man thei jal uvin, ama jal a kipa u vetsahna, ibonchauvin khatvei khut ga beng kit ute. Hiche athu mi hon khopi dinga alai ti jongle, keiho dinga hi itia jong che. Molkon iti channa chengam Pathen jal a, Molkon chen chan chan hi, hiche road hi kanei diu tan, kamphatnau lentah chu ahi.